Ют ачасем пулмаҫҫӗ. Чӑваш Ен Донбасс тӑрӑхне черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ячӗ. Хальхинче вӑл Бердянск тӑрӑхӗнчи ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ тата социаллӑ пулӑшу кӗтекенсем валли. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республики Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районне хӑйӗн хӳттине илнӗ. Унта пурӑнакансене вӑл пур енлӗн пулӑшса тӑрать. Пысӑк курупкасене пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫӗклесе тухать. Вӗсенче кирлӗ хатӗр-хӗтӗр ҫеҫ мар, республикӑра пурӑнакансен юратӑвӗ, ӑшши те. Чӑваш Ен ҫыннисем йывӑр лару-тӑрура пулӑшу кӳме яланах хатӗр. Тумтир, ӑшӑ япаласем, пылак ҫимӗҫсем часах Бердянск районне ҫитӗҫ. Шкула каймалли кирлӗ япаласем, кӗнекесем, тетрадьсем, канцтаварсем ачасем валли пӗрремӗш июнь тӗлне эпир ӗнтӗ вӗсене пӑртак савӑнтарас тесе ҫак куна та лайӑх ирттерес тесе ҫак япаласене хатӗрлерӗмӗр. Гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарас пуҫарӑва Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви те, Шупашкар хула администрацийӗ те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ҫула тухнӑ чухне нумайрах япала парса яма тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасене хӳтӗлемелли уяв умӗн вара тимлӗхе ытларах пӗчӗккисене уйӑраҫҫӗ. Пин-пин ача, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ пиртен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республики вӑл ялан пулӑшасси пирки, ялан ҫумра пулассипе уйрӑлса тӑрать. Ҫавӑнпа та паянхи кун ҫакӑн пек акци ирттерни вӑл чӑнах та питӗ пысӑк вырӑнта. Ачасене эпир тепӗр хут хамӑр ӑшша, хамӑр вӗсене юратнине, вӗсене ялан пулӑшма хатӗррине кӑтартса паратпӑр. Сывлӑх енчен хавшакраххисене те уйрӑм тимлӗх кирлӗ. Социаллӑ пулӑшӑвӑн килӗшӗвӗпе пӗрремӗш хутчен Чӑваш Енрен Запорожье облаҫне реабилитаци хатӗрӗсене яраҫҫӗ. Бердянск тӑрӑхӗнчи специалистсемпе эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та вӗсен ыйтӑвне, ветерансене тивӗҫтерес ыйтӑвне татса патӑмӑр темелле ӗнтӗ. Вӗсен шутӗнче ветерансене коляска, инвалид коляскипе тата ходуноксемпе тивӗҫтерес ыйту пулса. Социаллӑ пулӑшу учрежденийӗсенче тӑрӑшакансем Бердянск районӗн специалисчӗсем валли методика сӗнӗвӗсем хатӗрленӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем Чӑваш Енре тӑрӑшакансен ӗҫ опытне ӑша хывма та пултарӗҫ. Ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн Раҫҫейӗн ҫӗнӗ республикинче пурӑнакансене татах та савӑнтарӗҫ. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Администрацийӗн, Пӗрле фондӑн тата ырӑ чунлӑ ҫынсен тӑрӑшулӑхӗпе хатӗрленӗ гуманитари пулӑшӑвӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев.